29. jaanuaril kommenteeris minu sinise äratuse videot siis Facebookis Aksel. Ja Aksel oli mu peale hästi pahane. Ja Aksel mõtles, et ta paneb mu ilmselt elu lõpuni paika. Ja siis ta kirjutas mulle sellise kommentaari. Märt Koik, kas sa ka tead, et ma ei vaata sind telerist? Mina ei vaata, minu lähedased ei vaata, lähedaste lähedased ei vaata. Ja kui televiisor on kinni, siis isegi kass ja koer ei vaata. Võt, nüüd siis tead. see on ühes küljest nii armas komm nagu. See on nii armas. Aga teises küljest, ma nagu saan aru, Aksel üritab mulle nagu selgeks teha seda, et mind ei vaadata. Tema tutvusring on mind ei vaata. Ja siis ta vist eeldab, et see läheb mulle kuidagi korda. Mul läheb see kommentaar korda, sest et see on nii armas. Sellepärast ma seda videot siin ka praegu teen. Aga siin on lihtsalt, see, kas keegi vaatab mind või ei vaata, on nagu suva, eks ole. No, mind reaalselt ei huvita. Sellepärast, et kuna sa oled nii täpselt Aksel siin kirjutanud, et ma ei vaata siin telerist, siis täiesti ükskõik on. Sellepärast, et vaata, selline üllatus sulle, et sellel hetkel, kui näitleja teleris sa näitlejat näed, siis selleks hetkeks on see näitleja selle rolli ees, mida ta see telekas mängib, tõenäoliselt juba palga ka kätte saanud. Et selles mõttes tol hetkel on täiesti poh, kas sa vaatad või ei vaata. Muidugi me võime rääkida mingisugusest reitingust, eks ole, aga üldises siiski nagu veits on suva. Ja kui televiisor on kinni, siis isegi kass ja koer ei vaata. Kui televiisor on kinni, siis kass ja koer ei vaata. Ehk siis sa tahad mulle öelda seda, et kui sul televiisor mängib, siis kass ja koer siiski vaatavad. See on ju lahe. Nagu what the hell, kui televiisor on kinni, siis ei vaata ju niigu nii mitte keegi. Ma ei saa aru, what the fuck. Kui televiisor on kinni, siis kass ja koer ei vaata. Kas sa tahad mulle väita seda, et kui sa istud tiivini peal ja telekas on kinni, siis kass ja koer ei vaata, aga sina saad vaadata või? Täiesti absurdne jutt. Täiesti fucking absurdne. Aga tegelikult ma saan nagu aru, et Aksel tahab nagu anda mulle mõista, et tema ei ole minu nii-öelda ära elatamisega üldse kuidagi ilmselt seotud, et tema mind telekast ei vaata. Ja vaata Aksel, mul on sulle üks uudis. Kui avati uus Eesti Rahva Muuseum, ehk ERM, siis oli seal üks selline avalavastus, kus kohas mängisid mõned Eesti näitlejad, seal hulgas mina. Ja vaata Aksel, mul on sulle üks hästi, hästi kurb uudis. No sulle on see kurb. See minu palk tuli riigieelarvest, laias laastus. Et põhimõtteliselt selle ERMi avamise minu palga maksid sina osaliselt kinni. Aga loomulikult ma ei saa nüüd lihtsalt sükkest väikest sutsu teha. Loomulikult ma pean selle kommentaari nüüd veel ühe korra ette lugema. Aga loeme selle ette nii, nagu see ilmselt oli mõeldud. Märt Koik. Kas aga tead, et ma ei vaata sind telerist? Mina ei vaata. Minu lähedased ei vaata. Minu lähedaste lähedased ei vaata. Ja kui televiisor on kinni, siis isegi kass ja koer ei vaata.